Oke teman-teman, balik lagi di channel Ropo Kids. Hari ini kita akan mengumpulkan mainan yang ada di sini semua. Oke teman-teman, langsung dari sini. Lihat teman, di sini ada breaker excavator. Wow, keren sekali. Ayo teman-teman, kita masukkan di dalam keranjang. Lihat, di sini ada grapple excavator. Wah, keren sekali. Ayo teman-teman, kita masukkan lagi di dalam keranjang. Nah, di sini ada crane crawler. Wah, keren. Ayo teman-teman, kita masukkan lagi di dalam keranjang. Lihat teman, di sini ada excavator. Wow, mantap. Ayo teman-teman, kita simpan lagi. Wah, lihat teman, di sini ada log excavator. Wih, keren sekali. Ayo teman-teman, kita kumpulkan lagi. Nah, di sini ada forklift. Wih, keren. Dan di sini ada mobil truk kargo. Mantap sekali. Ayo teman-teman, kita kumpulkan lagi. Dan di sini ada kompaktor. Wah, mantap. Ayo teman-teman, kita kumpulkan lagi. Lanjut teman, di sini ada loader. Wah, mantap. Wih, lihat, di sini ada mobil truk tangki Pertamina. Mantap sekali. Ayo teman-teman, kita kumpulkan. Wah, lihat, ada mobil dump truk pasir. Keren. Ayo teman-teman, kita kumpulkan lagi. Lihat teman, di sini ada mobil truk molen. Keren sekali. Wah, lihat, ini ada mobil truk derek. Wah, keren. Ayo teman-teman, kita kumpulkan. Lihat lagi teman, di sini ada mobil truk pemadam. Wow, mantap. Dan ada mobil truk tangki Pertamina. Wah, mantap sekali. Ayo teman-teman, kita kumpulkan lagi. Wow, di sini ada mobil dump truk pasir.
Keren. Nah, ini dia teman hasil buruan mainan kita hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.